So magbaktas ta. Dalong gid og silway, silway. Baktas ta ha. Baktas ta. Stay na to kung mag-aya. Kung magbaktas. Let's go. Check. Ha. Apoy dahil no. Pero laban lang ta. Para maniwang ta. Nala ko dahil sa highway. Wala na ako nag-video kaya nagulan yung speakers. Basta kaya ko. Pero laban lang ta. Let's go. Ato na ko round ball. Apit-apit na. Yun o. Oh, yun. Tinayin ako sa may tulay. Basic lang. Basic kayo. Basic kayo. Silway tug lamang. Wala ni, dili ni scam ha. Masig wingo mag-scam ni. First time ako magbaktas to lamang to silway patima. Pampahilis na yung tiyan lang ni. Let's go. Kapit-apit ako sa checkpoint. Checkpoint na ka, update. Checkpoint, checkpoint. O, diba? Checkpoint. Oo. Pili na ko sa Maya Pupong crossing. Pato o Glanton. Sa gasolinahan. Sa Riabin niya guro ni. Woo! Dapat lang, kaya pa. Kapitan doon lang silway patima. Riabin o. Oh, Riabin. Kinilas ng baon. Di sa may Polytechnic banda sa Jollibee. Hapit na. Kaya natin to. Silway na tapat. Ito tagalo, silway. Okay, thank you. Matoo mo. Oh, diha. Polytechnic ni banda. Polytechnic. Diba? Polytechnic lang. Oh, brigada. Oh, hapit na babanggaan. Oh, diba? Polytechnic. Let's go, bye-bye.